lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà wedvng í túnglaq yadvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tì taq cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Dèni dvdvm vjv́nglv́m Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 13 tut 21 cì kèní 33 cì nvng 36 cì kèní 38 cì vdòng taq kèní íe. Yadv́ng pv̀n shøn bǿà dv́ngí Yesu nø vtv̀ngshaq nøt dvsha lú ngì nø shvkse wáshì sórí ngàí kadøng v̄lvt nini namaq taqkèní tiq gǿí ngà ènv̀mv̄m bønge a lòe. Coqcv́nrìí nø ang kagǿ svng wà we mvsháò rvtnø dvtiqshì sórí dvjaqkèe. Wedvgvp Yesu ang shóngshì we coqcv́n pè nø Yesu shvnàng nv̄m rùnge. Wekvt Simon Piterí wul vwvtshì nø wepè svng angí shø̀nò gø kagǿ í we dètáshà wa røt dvzá ròe. Wepè nø todø Yesu shvnàng nv́m rùng nø ang svng vkàngpèá kagǿ íe a lòe. Yesuí vtà ngò nø ngàí zìdùng yamv́r zø̀nò nø zǿng lóngò gø íe a lòe. Wekvt zìdùng mv́r zø̀n dv̀ng angí Simon angcè Iskariot pè Yuda svng zìòe. Zìdùng wemv́r ang tvpshì nø v́m bǿà chv̀ng ang svng Satan dvchupmá mì. Wervtnø Yesuí ang svng nàí walv́m èdá nò lòng bò èwàò a lòe. Angí pàwá ang kaq yadø a lò we svng weyv́ngø rùngrì tiq gǿí gø mvsháò. Yuda nø gv̀msùng yǿng vnùnò pè í rvtnø Yesuí ang svng wedvpvt nøngmaq lv́ngdv̀ng pv̀n èwàná mò a lò pà íe. Mvíni dvshàrì kaq tiqpv̀npv̀n zí yà ràe a lò pà íe wa nø tiqmaqí la nò we. Wervt ang nø zìdùng wemv́r v́m dá ngí chv̀ng búngá mì. Wedvgvp nø yatdø̀ng íá mì. Yuda búngá mì kvt Yesuí vsvng angcè pè ngùl dvgùng nø akvt kèní dvtan daqòe. Gvray ngùl dvgùng gø ang taqkèní shvring daqòe. Gvray ngùl dvgùng nø vsvng angcè pè taqkèní shvring daqò we í kvt kèní nø Gvrayí vsvng angcè pè svng gø ngùl dvgùng shvring daqò nø akvt kèní shvringlv́m dá nò we. Cv̀mré rìé, ngà nø namaq nvng tiqlv̀ngcè wà v̄le. Namaqí ngà svng èlá lóngshàe. Yuda svngrì kaq ngàí v̄lshaq dø tiqdvchá namaq svng gø akvt wedøni v̄lìe. Ngà døngvm yv́ng svng namaqí dí mèlunnøng. Simon Piterí ang svng vkàngpèá nà nø kàyv́ng svng dilv́m èwà ma a lòe. Yesuí vtà ngò nø ngà døngvm yv́ng svng akvt nàí cv́n mèlú nò í we mèpvng nø nàí cv́n rà longe a lòe. Piterí ang svng vkàngpèá kadø í nø akvt nà svng ngàí cv́n mvlú nò ma. Nà dvpvt gønshaq dvbúmshìlv́m høq gø ngà kv́mshø̀nge a lòe. Yesuí vtà ngò nø ngà dvpvt nà gønshaq dvbúm kv́mshø̀nge nà yalá ngàí kadøng nà svng v̄lvtnøng dv̀nggúshìni mvgì dvgvp nàí ngà svng vshø̀m kvt èmv̀ng lónge a lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq Vkàngpè Yesu nø ang coqcv́nrì nvng vshø̀m nǿng tiqdø vl nø shvngøt yv̀ngà we ang coqcv́nrì nvng vkvnglv́m rvtø̀ høq vtna ke ang svng ang coqcv́n tiq pèí nvm yv̀ngà rvt wekvt kèní Vkàngpè Yesu dvshà mvhøt vhøm yv̀ngà. Vkàngpè Yesu nøt dvshà we svng ang coqcv́nrìí nø mvsháò nø gø Vkàngpè Yesuí nø ang svng ditsà paq we coqcv́n pè svng gø mvrà dvm zíò dø shvraq dvchaqò dø mvwà yv̀ngò. Vkàngpè Yesu nø ang coqcv́nrì svng ngv̀ngdø̀ng we shóngnøtní shøl yv̀ngà. Nøngmaq rvcv́ngcèrì nø vdè kaq mvshóng mvwv́mshìrì svng kàí gø vjv́ng laqyaí gø teqshì shaìe. Vkàngpè Yesuò laqyà ngv̀ngdø̀ng we shóngnøt shv̀ng dvdà mì nø Vkàngpè nvng rvtø̀ vrv̀m tvpwa ali nø zúnshìlv́m vring mvyǿnge. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Akvt nø tūnglaq yadvng nvng cing we tiqtvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, dèni tūnglaq yà lvmàng tìyø̄ taq nø nònggùn lushìlv́m tiqcé pv̀n taqkèní dvtit tvle nø nònggùn zí mvyǿe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, nøt cv̀mlv́mrì vhǿmshì rā dvgvp yalòng nònggùn zì tiqcé pv̀n svng dvda mì nø nònggùn lushì laq lú ni. Nv̀mlat tiq taq tiqdá vsvng rìò mv́r vzv̀ng kaq ètuqvm dvgvp nà nø tvrà svng shøò gǿ mø̀ílv́m tvrà dvtú gǿ lè wáshì lúnlv́m dvpvt dvzaqshì ràe. Vní taq jó lúne wa lòng nø rvtø̀ nvng angshvrà taq mvdø̀ng di we mø̀í, vsvng mvmeí vlǿmv́m daq gǿ wáshì lún høq dèzaqshì kvt wa nàò bv̀nlì wvng taq kv́mv́m daq gǿ í lúne. Nàò tiq lvpat døngang lúnlv́m nø dvzaqshì lòng taq wa mvdø̀ng di we íe. Vshø̀m taq krvtsǿmlv́m rì nvng vhǿmshì rā dvgvp nà nøt ècv̀me ma. We krvtsǿm lùng yv́ng kèní èlún bǿò we paqzí lòng nø tv́n tiqpaq nà dvpvt nø vmyat tiq lòng èíàe. Pà taq ínìgø nøt mècv̀m ni yvklv́m vhǿmshì rā dvgvp dvbù nøtní vtoshì ràe. Vbì taq shø̀nkélv́m vbønkélv́m rì svng cère ma. Angdè nø angdèò dòngnøt shèl lòng taq nøtshø̀m dvbù lúnlv́m nø, nà nø nà tvrà taq dvtut dí èmv̄nshì. Tvrà yv́ng gu we vgi vrv̀m svng lúngí èwaq mò nìnø, nà dí mèyǿ we tvrà mvnggá yv́ng svng nàí tuq lúnlv́m mø̀í. Pungwà taq pvla vbá we nìnà, rø̀ngyo we nìnà, vjàng laqyà dvdvmnøt shaqcv̀m gǿ we vshø̀m pv̀n svng nàí èyv̀ng bǿò dvgvp vcāl dø èyv̄lshì. We vshø̀m pv̀ní nø nà kaq necì shvwi vla dvzv́re. Vchuq taq mapnøt te gǿ, kv́mv́m yòr gǿ, ánà sháò gǿ, dvsházā sháò gǿ mø̀ílv́m vyáshì sórí dèda mò. Werì nø vsvng í yùmv̄m we bv̀nlì taq mvme vhǿ mò rì íe. Shvngøt taq v̄llv́m dø màshv́m rvt bìn may dø cè wa mèvl ni. Lúnlv́m rvzaq we lvpat angni tiqlùng svng nàí vpǿ mèsháò nìnø, vsvng lvpat wa lòng nà ècǿm bø̀e. Vshvt taq angdèò gá lòng í nø, angdèò lvpat tvrà svng lànggá høq dèzaqshì. Ìshøt jejú vtoshì lúnlv́m rvt byolv́m lùng mvdv̀mø, tiqdá vsvng kaq zí lún rvt byo lún gǿ wa byolv́m lùngò mvdø̀ng vjø̀ng svng vtoshì lú nò lùng íe. Dvgø̀ taq angdèò byolv́m lùng nø tiqdá vsvng rìò necìrì mø̀ílv́m gvzà vyáshì ràe. Wá mvdaq wa lòng svng vsháshaq mvdv̀mø, tiqlangcè dvpvt wa byolv́m rvt wa nv̀mlat gárshì nìnø, wáshì bø kvt té wa nøt dvshàlv́m mvhøtlv́m rì v̄le. Lv̀ngdv̀m 10 taq nàò mvshv̀m yv́ng hèlvyitcè dètanshì. Byolv́m jòlv́m rì dvpvt wáshì lòng tvnúngshì lòng nø gvpshì we dvnggvp tiq lòng bø̀n bunge. Nàò nøt mvcø̀n vdùng taq nøt dvshàlv́m rì vhǿm vdu ra dvgvp hèlvyitcè wáshì lún ni, nà nø nøttǿng we tiq gǿ èí bǿì. Nà nø rvgaq tø̀m taq vsvng dvcì vrv̀mò mvcø̀n nvrø̀m taq shvlá vtvng nøt vl dø cúnshì ràe. Rvgaq tø̀m taqø nøt rvt vjú mvzi we dvshàlv́m rì vhǿmshì padø, nøt rvt jejú ìshøt vdá mvgàmlv́m gø lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq màshvla we nøt lòng í øpshì bø kvt nø, yalòng nø mvjò wa lòng svng sháshì nìgø, ang dvtv̀ngtv̀ng vyà taq sórí vléshì vdue. Mvrà gvbà rì wá vdue. Vkvt dø í dang rì taqkèní nøngmaqí gø rvnaq dø vzv̀ng kaq dvdvmlv́m nø, dvdvmnøt rì háng vlúnlv́m dvpvt yalòng kàrucè tiqdung taqkèní dvshat nø nònggùn zim yøqe. Shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Bona wvng rá rvmnvnge. Jejú angni rì vlé mvnshé. Nvmrá nvroqshì wur gvng lv̀ngpv̀ng. Nà lvpat gø nà mèshashì. Dèní gø, nvpni gø, mvlshà we nvm pùcè dø wvng, svre lv́m wa. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshà gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì byolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristuí nà svng ècaqe. Kristuí nà svng ègòe. Nøtshì yv̀ngshì nàí lora we svng lv̀nggá mvshà mì vcaqe. dvzaqshì. Dèní gø, nøpní gø, mvshá we nvm kucé dø wà, svrelv́m wà. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshaq gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì byolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristu í nà svng í caqe. Kristu í nà svng í goe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàì lora we svng lv̀nggø mvshvmí vsaqe. Kristu í nà svng í caqe. Kristu í nà svng í goe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàì lora we svng lv̀nggø mvshvmí vsaqe. Lv̀nggø mvshvmí vsaqe. Kristu vdòng boqe lora. Mvpø̀ cúnshø̀n nø.